Eto Pard, tingnan mo, i-delay ko tong turtle. Op, asar. O, ito tol, yung Lilia tol. Op, pizza prank. Asar ka, no? Inasar ko siya, Pard. O, tingnan mo, wait lang. Oy, patayin nyo tong Cyclops. Wait nyo ulti ko man, aasarin ko yung mga yan. Oy, teka lang, nabaliw yung akin. Op, ilag. Muntik na ako doon. Op, muntik na ulit. Teka lang ha, masyado kang hot. Ikaw, isa ka pa. Magpaawat ka naman, huy. Kalma lang, pauwiin mo naman ako dito. Makulit ka. Higop. Ayan, makulit kasi. Makulit. Deserve. Eto, Pard. Tingin, Pard. Tingin. Eto, Pard, oh. 5 man set sa dalawa. Op! Ano? Asar! Asar siya, Pard, eh. Yun, oh. Naasar siya, oh. O, diba? At least namatay yung isa. Asar! Op, eto. Dito. Tingin. Eto. Op, grabe, napakadami. Sabay tulak sa hangin. Asar! Kaso naubos pa rin yung kalaban. Sayang naman. Asar! O, dito, Pard. Alalay, Pard, ah. Ito. Tingin, ha. O, huli dalawa. Op, asar! Akala mo, no? Pard, no? Inasar ko kasi sa Pard, eh. Ito, asarin ko to. Op, asar! Nag-flicker, asar! Teka lang, tol. Naglo-lord sila. Op, naglo-lord kayo, ha. Teka lang, i-delay ko tong Lord. O, diba, naagaw namin? Siyempre, hey, TikTok Reels, Gravity. O, nag-buy time ako, Pard, ha. O, tingin. Tingin dito, mga Pard. Tingin, may flicker ako. Op, tulak, sabay flicker. Grabe, asar. Inasar ko sila, eh. O, eto na, 5 man set sa tatlo. O, diba, wala akong kakampihan. Galing ko talaga mang asar. Asar na asar, pati kakampi ko, eh. O, diba, ubos kami. Grabe din yung prank ko namin dito. Ang lakas mang asar, o. Nangaasar ka ako rin, naasarin ko din yan. O, dito, patulak natin sa malayo. O, mamaya ka na umuwi. Pag sa laro, ikay asar talo, hindi ka mananalo. Tama?